Hai guys, ini anakku lagi cobain masakan. Ini katanya enak guys. Ini masakan paling dia suka ya, yaitu ikan pupuk. Ini ikan pupuk, kemudian ini sambalnya, ada tomat, ada bawang merah. Kemudian ada ini ikannya saya sudah suir-suir. Kemudian jangan lupa digoreng. Ini saya goreng dengan minyak sedikit karena minyaknya nanti pakai juga akan menggoreng sambalnya ya. Ini menggoreng ikan begini dia meletup-meletup, jadi harus jarak jauh guys. Dan ini sudah matang. Sudah matang seperti ini, kita masukkan lagi bumbunya kepada penggorengan yang sudah sisa minyak yang saya menggoreng ikan tadi. Saya masukkan lagi bumbu bawang, saya goreng sampai matang. Jika sudah matang seperti ini bawangnya, setelah bawangnya layu kita masukkan tomat. Ini tomatnya kita tunggu sampai layu ya. Dan ini dia yang memasak, ini adalah anakku. Belajar dia memasak, kemudian saya masukkan sambal atau rica yang sudah saya ulek halus, kemudian diaduk, kemudian tambahkan garam dan bumbu penyedap, dan diaduk-aduk, tambahkan kecap sedikit biar tambah mantap guys. Jika sudah lengkap dicek rasa dan masukkan ikannya dan dicampur-campur seperti ini sampai tercampur merata ya. Jika sudah tercampur merata seperti ini, tinggal disajikan ini guys, dimakan sama nasi hangat. Ini bikin gagal diet guys. Selamat mencoba, ini paling endul guys. Terima kasih yang sudah menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.